Witam. Co tu mamy? Przyłbica. Przyłbica bardzo uniwersalna. Zaciemnienie 913 Dr. Medin z zewnętrznym potencjometrem. Używany filtr występujący w najpopularniejszych przyłbicach do 300-400 zł. ESAP, Lincoln Electric, Handy World, tudzież innych. No i dziwna sytuacja, podczas spawania maska samoczynnie się rozjaśnia, albo podczas zajarzenia łuku nie zaciemnia, filtr się nie zaciemnia. O co chodzi? Prawdopodobnie uległy wyczerpaniu baterie. Producent wymyślił sobie ten filtr tak, żeby po zużyciu baterii maska lądowała w koszu. Prawdopodobnie to mu przyświecało, bowiem nie ma tutaj dostępu do zasilania bateryjnego, które składa się z dwóch baterii guzikowych, tak zwanych 3V. W maskach droższych jest taka możliwość, one oferują dostęp. Tutaj jest mniej więcej pomiędzy tymi dwoma potencjometrami opóźnienia i czułości znajdują się klapki, pod którymi te baterie się znajdują, można je bardzo łatwo wymienić. Tutaj ten moduł jest zgrzany prawdopodobnie ultradźwiękowo i zdawałoby się nierozbieralny. Czyli generalnie rzecz biorąc, powinniśmy taką przybicę wrzucić do kosza, chociaż widać, że ona już trochę przeżyła, ale spełnia swoje zadanie. Próbowałem dzisiaj poszukać w internecie możliwości do kupienia takiego modułu. Nie mogłem znaleźć takich modułów nowych, natomiast używany, no w zasadzie jest to nieopłacalny zakup. Jest tak drogi. W związku z powyższym przekonamy się, czy da się tą maskę naprawić. Czyli zaczynamy od demontażu potencjometru, który umożliwia nam regulację zaciemnienia. Dobra, mamy go. Odkręcamy nakrętkę i uwalniamy wewnątrz maski potencjometr przykręcony do przyłbicy. Trochę nam to przeszkadza. W zasadzie możemy to zdjąć, mocowanie, żeby nam tutaj nie przeszkadzało. Tutaj ciekawa rzecz, ponieważ ta maska, to mocowanie, to na głowie lubi się przestawiać, w związku z tym ja sobie zanitowałem, się rozpinało mi w trakcie spawania, co było, mówiąc krótko, denerwujące. Maska spadała z nosa, jakieś dziwne rzeczy się z nią działy. Dobra, odkręciliśmy sobie mocowanie, niech sobie leży. No i docieramy do samego filtra, który odpinamy i staramy się uwolnić. Możemy sobie, przewracając, grawitacja robi to za nas. I w tej chwili mamy tylko szybę antyodpryskową i mocowanie na głowie zdjęte. Tu oczywiście możemy sobie to wszystko oczyścić, ale to tym się zajmiemy za chwilę. No i dobra. Tarą. Tak jak mówiłem. Producent po prostu robi nas z balona. Lutownica nam się grzeje. Zaczniemy od tej wylutowania, ponieważ jest lepszy dostęp. Ona z kolei odsłoni nam stopkę drugiej powinniśmy.
Zobaczmy, co się dzieje z bateriami, z tymi fantastycznymi, niewymiennymi bateryjkami. 2,81 V, czyli nie dość, że z pojemności zeszła, to jeszcze zeszła nam z napięcia, co już powoduje duże zamieszanie. To samo ta pani, no ta już 1,5 V, więc w znacznym stopniu ona jest zużyta. Przygotowałem sobie przewody, przygotowałem sobie rurkę termokurczliwą i teraz tak, te baterie mają wspólny biegun ujemny, to znaczy tu, gdzie były wlutowane w płytce, te pola są połączone ze sobą. W związku z powyższym możemy zastosować połączenie jednoprzewodowe. Wyjdziemy z takiej logiki, że zrobimy sobie biegun ujemny w kolorze czarnym. Natomiast dwa bieguny dodatnie baterii zrobimy sobie, nie wiem, w kolorze białym, tak, i czerwonym. Żółty do pieca. Oczywiście to był żart z tym piecem, bo była taka pora roku, że wszystkim ludzie w piecu palą, dlatego mamy tak fajnie na dworzu pachnąco. Z bliska. Cechy, oznaczenia tych układów, które tu zostały zastosowane, są zeszlifowane. W związku z powyższym nie ma możliwości w zasadzie naprawienia takiej płytki, ponieważ elektronik musiałby strzelać, dobierać, szukać. Nie wie, co ma, nie wie, co mógłby tutaj wymienić. Znaczy, co wie, ale nie wie na co. Podnosimy klamrę, wkładamy fit delikatnie na miejsce, przekładając przewody przez
Mamy ścięty z dwóch stron kołeczek ze strzałeczką. Stawiamy sobie maksymalną lub minimalną wartość i tak ten kołeczek zapinamy. Sprawdzimy tylko, że nam się tutaj nic nie pozajączkowało i jest 13:9. Mamy płynną regulację zaciemnienia. Nie zakładam na razie mocowania, dlatego że za chwilę będziemy montowali tutaj obok tego naszego ściemniacza, wyżej bądź niżej, w zależności od upodobań, będziemy montowali pakiet baterii. Przygotujemy zaraz powierzchnię, dotniemy przewody, poukładamy, przymierzymy jeszcze sobie mocowanie. Możemy to zamontować w ogóle w górnej części, tu gdzie w profesjonalnych maskach mamy chwyt przewietrzania. Teraz to wszystko poukładamy w logiczny sposób, tak żeby to było funkcjonalne, a nie denerwowało nas podczas pracy. Tak jak mówiłem, tylko chyba nie chęć producenta, czy chęć do zakupu, do sprzedaży nowych elementów, nowych masek, a nie elementów. Byłem w sklepie elektronicznym, kupiłem dwie baterie guzikowe, standardowe 2032, tak jak mówiłem wcześniej. Najpopularniejsza bateria występująca w pilotach do bram, pilotach samochodowych. Co jeszcze kupiłem? Główka przełącznika, przełącznik on-off dwupozycyjny, który wykorzystamy do odcięcia baterii od układu, który mógłby pobierać zasilanie w spoczynku, bez sensu. I dwa takie super, jeszcze zapasowe baterie, super koszyki, które sobie przykleimy w naszej przyłbicy. W nie się po prostu wtyka baterię i są one w 100% wymienne w przypadku rozładowania. Przygotowałem otworki, przygotowałem kabelek. Teraz montuję nasz włącznik. Zabezpieczam podkładką. Przykręcam nakrętką z zestawu. Też z wyczuciem, nie ma co tutaj się siłować. O, siedzi. Zostaje nam jeszcze pokrętełko. No i teraz wstawimy sobie może w ten sposób pokrętełko. Tam sobie oczywiście możemy ustawić je na przykład w ten deseń. Trochę się za bogato ją wykręciłem, tą śrubeczkę kontrującą. I sobie tutaj napisać, przygrzać 1, 2, on, off, cokolwiek. No teraz będę chciał skoczyć. Ja sobie to ustawię z wiatrem. Dokręcamy śrubeczkę z szczuciem i mamy gotowy włącznik. Dobra. Możemy uznać za zamknięty temat. Robimy połączenie naszego przełącznika do wyprowadzonych
filtra przewodów konkretnie. No i mamy przewody do naszych koszyków. Połączenia mamy już gotowe. Czego ja szukam? Ważna uwaga. Baterie w tym typie maski podłączone są równolegle, nie szeregowo. Gdyby były szeregowo, dawałyby nam napięcie zsumowane i można by użyć od razu takiego pakietu na baterię. Tu wchodzą dwie bateryjki, on jest z przełącznikiem 70 groszy. Cała sprawa w ogóle śmiesznie tania i tak jak mówię, no to jest tylko zmuszanie nas do zakupu coraz to nowych produktów po zużyciu baterii, a nie jest to, nie wiem, niefrasobliwość. Dobra, kabelki mamy przygotowane, wklejone mamy koszyki bateryjne. Przystępujemy do łączenia. Najpierw sobie połączymy ujemny biegun, który jest, tutaj wychodzi nam z dołu tych koszyków. Oczywiście można to zrobić wcześniej, ale byłoby nam ciężej tutaj przyklejać, bo by nam sztywność kabli, to lutowanie robiła kiepskim. Tutaj jeszcze jedną rzecz zrobimy. Utniemy sobie nadmiar przewodu. Tu wychodzą po dwa piny z bieguna dodatniego. Wykorzystujemy tylko jeden, bo więcej nie musimy. Tutaj też sobie jeszcze skrócimy. Jeden. Drugi. I gotowe. Teraz tylko jeszcze jedna rzecz. Wiedzieli, w której pozycji jest włączona, w której wyłączona, żebyśmy nie musieli się tego nauczyć podczas zajarzenia łuku. Szczególnie pierwszy raz. W tej chwili mamy sytuację włączona. W tej chwili jest sytuacja wyłączona. Ona nie ma przepływu. Czyli wiemy. Włączona, wyłączona. Montujemy baterię. Zobaczymy, czy nam się filtr odezwie. Czy nam się na chwilę w podaniu zasilania przyciemni. Polaryzacja. Jedną mamy. Druga. Zagadał. Nie wiem, czy to będzie widać. Po przyłożeniu napięcia filtr nam się zaciemnia. Przykręcamy wspaniałe nasze na głowie.
sobie mówię, to jeszcze przykryć czymś czarnym i mamy komplet.